Hatüo Akashvani Kohima, hipak ngoi phei jamse tenapu teman Konyak taitam mekong wangnang, tenapu ngaolan HS Pongshum me phanang, üwangne ngaolan ükengnyulan. Election Commission kaiye Lok Sabha poll üwangpa jin jingne tempu tapu üshei te lei, NDPP woipa üne Deputy Chief Minister T R Zeliang kaiye, MLA kahta telüm ja üsheiye kahtalan-e mongpu toishao jingne yongmang she i, üne People's Democratic Alliance jing candidate Doctor Chumben Murry kaiye BJP-a anti-Christian ngohnang she ipu ngao te lan-e iye tam ngaolan khoi i jaiha. Menyih Election Commission kaiye Lok Sabha poll üwangpa jin jingne tempu tapu toishao üshei te leiyangki. Commission kaiye kamük mepu election observers kahta kholüm ti japan phei nyoipu phei ngaoyangki. State taphei me ja mepu paramilitary constituencies khoja phei me iya hatüo le pen me tu me poll ngoklak. Hatüopa jin me voting yong mei ngohlak jingne poll body kaiye general kahta khoja taphei me nyit, police kahta telüm ja phei me nyit üne expenditure observers kahta khoja telüm ja phei me nyit ngoiye nyinge ngohnang. Election Commission kaiye hatüopa Lok Sabha election jingne wunyu wupa hei pümtang te ütang yeshu yewangpalan-o nok me vote pha oklak ülam mo linge ngohnang. Tüopa ülam phang me lungmei kahta nyupu wangpeng telüm japan tepli ja phei me nga tok tepu hei pümtang te yewangpu kahtalan-o vote ne menge oklak. Election Commission ne ipu tüopa category me ngohpu voters lan-e polling üwangpa hei issuepa jin vote phapu ükongwang ngohnang she i. Election Commission of India ipu-a tüopa nok me vote phapu ülam me polling staff, security personnel wange ngohpu iman-e toke leipu phei phanang she iye tam. Sa-ang oipu mong me kamük me nyupu wangpeng tepli ja me nga tok tepu kahtalan lak tepli ja me ja phei nyeipu üne PWD pümtang te ütang yeshupu voters kahta lak tepli japan ngoiye vote ne menge ngohnang. NDPP woipa üne Deputy Chief Minister T R Zeliang ipu-a coalition government ne menge MLA kahta telüm ja üsheiya kahtalan-e mongpu toishao jingne yongnang she iye tam. Peren District me PDA consensus candidate Doctor Chumben Murry jingne ngohpu campaign me ngaowe Zeliang kaiye Nagaland Legislative Assembly kaiye Uniform Civil Code hei Free Movement Regimes te yemongpu resolution ling ngohnang üne Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill wang 2024 jeng-o ngaoyangki. Yelakpa NDPP-a BJP yeje üne BJP-a NDPP yeje she jawe ngaowe tam. BJP me iman nying iman jing yoiyoi taipu hei toishao ngohlak üne NDPP-a Naga kahta pao teklak jingne yongpu regional party ngohnang she iye tam. NDPP-a BJP phei alliance lingpu toishao-a ükengnyu lam i ngohnang she iye jalolak üne teman rights pao teklak üne Indo-Naga political toishao ngao sholak i ngohnang she iye tam. Naga political toishao jeng me Zeliang kaiye toishao sho oklak hipak yahpu jingne centre saha te ümenglange tailak yeje hüpoi teman-o shao hei pheiju tai-e leiye teman yewangpu ngelak jingne ngaowe NGOs tam hanpu üne multinationalist group mong me shüpshapu yenangpu jeng-o tailak jingne iye tam. Naga political toishao jingne üne mamshe sho ngaowe sho oklak jingne taipu phei opposition less government lingpu jeng ngaowe iye Naga kahta üshei te ngao ja ju ja ne menge solution peilak jingne shüpsha ngohlak jingne iye MLA kahta telüm ja saha Naga solution yepei oklak she iye tam. People's Democratic Alliance jing consensus candidate Doctor Chumben Murry kaiye BJP te anti-Christian ngohnang she ipu te lante ngaowe Congress lante mengpu wanglam card yejolak jingne iye tam. Menyih Wokha me ngohpu election campaign me ngaowe Murry kaiye ite chance phapu ne mengkema iye North East Christian Forum sheyange Christian wanglam jalolak she iye tam. Yelakpa Naga kahta toishao üwangpa ne menge taiye phane phalak she ngaowe AFSPA phei meiye tamlak üne UCC hei CAA jeng üshei ngaolak she iyangki. Ngoikülak election jingne temeta jampu te state te minyong pha ngaowe Murry ipu-a iya Delhi hei Naga kahta ipa tepu shai ja ne menglak she iye kahta üshei te April 19 me i jingne vote ne menglak jingne iye tam. Numan-e Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Taopa ngaolan üsheiya News on AIR app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaine oklak. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali kaiye polling nyih me polling station pa me üne assembly constituency pa me private gari yekemlak she tenpu ngaolan pha ngohnang. DC ipa taopa ngaolan-a Lok Sabha election wang 2024 yong meiye ngohlak jingne phanang she iye tam. Taopa ngaolan-a election duties jingne nyinge tampu garilan ne district administration, police, press hei media, CAPF, polling personnel, medical department üne Election Commission of India exam ne mengpu gari atte kaiye ülao garilan yekemlak she tennang. Mali ipa medical toishao hei ülao wongpong te kempu üsheiya DC office hei District Election Office mepu permission phei hei kemne tamlak she inang. DC kaiye nyinge tampu kih-e yejonpalan te ngaokeng kih-e linglak she iye tam. Youth Net te Department of Industries and Commerce phei sheipu phei Kohima me nyih i ngohlak Spring Expo wang 2024-a menyih ükong wangyangki. Taopa taitam kaiye sheko entrepreneurs lan te iman toishao ütah te ngaiye hao tamlak platform phanang she iye tam. Joint Director Industries and Commerce Lemnon Wangsha kaiye expo epe tam. Sheko entrepreneurs lan phei ngaowa Lemnon kaiye taopa taitam me meitam yahpu shekolan te yi-e ponne ngaowa yelakpa toishao te phanne pha linglak jingne iye tam. Taopa nyih i ngohpu expo me sheko entrepreneurs lan-e lingpu toishao te me hahying, nimo, yik, ju yik üne shita müklan te pholak toinan üne yaktoi üshei ngeklak. Nurturing Naga Tailors and Fashion Designers she ükengnyu ne phapu phang me nyih i ngohpu Naga Tailoring and Allied Trade Show-a menyih Kohima me ükongwang. Naga Tailors Association-e organize ne mengpu taitam kaiye Naga kahtalan te nyimo khüppe shinge design ne mengpu toishao üsheiya shenyu nanlak jingne lingpu toishao ne menglak jingne iye tam. Tüo kaiye wang 2039 me peiye Naga nyimo linge shingpu hei ülao nyoi te readymade toinan shonpu toishao me jamkelak she iye tam. Üwangpa taitam me ngaowa NBCC General Secretary Reverend Dr. Zilho Keyho kaiye Naga kahta nyishingpalan hei designers üshei te yoiye lingpu toishao te shangyake phanne phalak jingne iye tam. Yelakpa yoi mongjang me teipu ngohlak üne teipu ngohpu ne mengkema tüopa yakyu toi linglak jingne iye tam. Reverend Keyho kaiye yoiye teipu toishao linge shao te tailak jingne henge tam. Ngaolan shosha me ükenglan ja me Election Commission kaiye Lok Sabha poll üwangpa jin jingne teme tapu üshei te lei NDPP woipa üne Deputy Chief Minister T.R. Zeliang kaiye MLA kahta telüm ja üsheiye kahtalan-e mongpu toishao jingne yongnang she i. Ne People's Democratic Alliance jing candidate Dr. Chumben Murry kaiye BJP-a anti-Christian ngohnang she ipu ngao te lan-e iye tam. Tenapu ngaolan hatüo me shonnang sha, pajai shangyo lokpu hem ja.